Hello guys! Ayan, mag-unboxing tayo. Kasi, kaya ako nakabili nitong Adidas na shoes. Nung kinakalikot ko yung aking TikTok, nagkamali ako ng click yung point ko. Meron kasi ako nakitang Adidas, nantukan. Kahit taro ka na. Tara. いじくってて押したら私の TikTok のポイント3600ポイントなくなって、そしたら旦那さんにちょっと調べてもらったんですけど、そしたらアディダスのギフトカードに入っちゃって、あれと思って、そしたらじゃあアディダスのアプリをダウンロードして頼まないと。そしたらだから頼んだんですよ。こっちnagkamali kasi ako sa pag-click ng TikTok, yung point ba, may nakita kasi akong akala ko magkakaroon ako ng point sa Adidas. Yun pala, mawawala yung point ko, papasok sa gift card ng Adidas. Kaya ayan, wala akong magawa kundi umorder ng items ng Adidas. Okay, simulan na natin guys. Simulan na natin ang bubukas. Paano ba to? Adidas からポイントもらおうと思って押したんですよ。そしたら逆にポイントがなくなっちゃって、だから頼むしかないですよ。3600円ポイントなくなっちゃって、そしたらアディダスのギフトカードに入っちゃったんですよ。しょうがないから頼みました。アディダスからのアイテムス、商品、靴、孫の靴頼んだ。で、もともと3800円ぐらいで、TikTok のポイントで3600円だから、手数料と差額580円しか払ってない。580 yen lang ang binayaran ko kasi nagamit yung point ko sa TikTok. Ang ganda niya, sugoi. Kore ne, mago no kutsu 23. Sugoi. Kore mago yorokobu. Kirei desu ne. Paga na mon desu yo. 580円しか払ってない。すごい。TikTok いいでしょ。TikTok の動画を見るだけでポイントもらうよ。これ孫喜びますね。結構すごいしっかりしてる。本当に喜びます。Okay, then meron pa tayong review open. That's all for ating shoes sa TikTok. Katas ng TikTok. Iいですね。で、次はママタンさんとパパタンさんからのお土産です。お贈り物です。開けますね。パパタンさん、ママタンさん、ありがとうございます。まずこれ取りますね。
重い。重い。切りますね。切りますよ。切りますよ。これ切るんだって、紙が。おー、すごい。すごいね。開けますね。ありがとうございます。ちょっと待ってください。ありがとうございます。すごい。あ、なんかいい匂い。なんかいい匂い。これはちょっと食べて。トピアソピナス。お腹すいた。すごい。食べます。ありがとうございます。いただきます。おいしい。おいしいです。読めない。おいしい。おいしい。パパタンさんおいしい。パパタンさんおいしい。うん、おいしいです。結構いっぱい。読めない。大好きです。パパタンさん、ママタンさんは大好きです。これが、同じ。いっぱい食べれる。ママタンさん、ありがとうございます。おいしい。自分のベッドで自分のベッドに食べてます。これね、アイロン台です。さっきアイロンかけたから。
Minsan, kawasa. Pero biminagaran mo. Kasi bibing mo hawa, amare, ikanay ka, jibo no beto. Nakawa, pero jibo no beto. Danasan niya, jibo no beto. Papa Tansan, Mama Tansan, arigatou gozaimasu. Itpai taberu yo. Arigatou gozaimasu. Yatta. Urashi desu. Hana-san ni tabeta no bare na yun. Bare na yun. Okay guys, thank you for watching. Mama Tansan, Papa Tansan. Arigatou gozaimasu. Bye-bye. Mata desu. Bye-bye. Love you.